À l'aide d'un stéthoscope, on ausculte de bas en haut et l'on compare de façon bilatérale les faces antérieures et postérieures des deux poumons. Le sujet doit respirer par la bouche un peu plus profondément que la normale, sans faire de bruit. Le murmure vésiculaire est un bruit de faible intensité, de timbre doux et de tonalité basse, entendu dans l'ensemble de la cage thoracique, à distance des grandes voies aériennes. Il est surtout perçu pendant l'inspiration. Les bruits respiratoires bronchiques et trachéaux normaux sont entendus uniquement à proximité de leur origine anatomique. Les bruits trachéaux sont très intenses, de timbre rude, et perçus autant à l'inspiration qu'à l'expiration. Les bruits bronchiques sont intenses, de timbre rude, de tonalité haute et perçus surtout à l'expiration.